Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарын азьланьтӥсько трос калык люкаськоно интыосты эскеронъёс. Туннэ прокуратура но пожнадзор спорт огъетъёсы вуылӥзы. Балезиноын ар пумозь выль ясли усьтэмын луыны кулэ, но ивор бугыртӥз ни каргуртын улӥсьёсты. Малы, валэктоз Елена Егорова. Воштӥськонъёслы осконъёсын гуртоос бадӟым уж борды басьтӥсько. «Молния» эштосын ас коньдонэнызы выль ферма пуктыны кутскизы. Нош Вазьяичи школаысь нылпиос удмурт авторъёсын немец кылэ берыкто. Дышетсконниын полиязычие ӧр одӥгез валтӥсез луэ. Ижкарын трос калык люкаськоно интыосты эскеронъёс азьланьтӥсько. Кылем арняе 18 сыӵе площадкаос чакламын. Котькытын сямен тырмымтэос шараяськизы. Туннэ прокуратура но пожнадзор спорт огъетъёсы вуылӥзы. Эскеронэз Чекерил огъетэз ортчиз. Арлы быдэ татчы 600 сюрслэсь ятыр адямиос вуыло. Прокуратураын но пожнадзорын тыршисьёс нырысь ик саклык висъязы эвакуаци дыръя потылон интыослы, ӵын сярысь ивортӥсь датчикъёслы но сигнализацилы. Озьы ик тунсыкъяськизы шуге-леке сюремъёслы нырысетӥ эмъюрттэт сётыны чаклам арбериосын. Йылпумъянъёсъя, Чекерилын но вӧзаз интыяськем адаптивной спортъя «Удмуртия» центрын куд-ог тырмымтэос шараяськизы. Ӧнерчиослэн верамзыя, соосты тупатыны дыр но, луонлык но вань. Нош нимысьтыз пиналъёслэн улонзы сярысь, кышкытлык ваясь интыос сярысь ивортыны куре нылпиослэсь эрикрадъёссэс утись мурт Ольга Авдеева. Элькунын «Безопасное детство» ужрад ялэмын. Со улсын ивортыны куро кышкытлык ваясь вань интыос сярысь. Нош со луыны быгатэ аттракцион, спортэн вырыны чаклам инты, нылпи площадка, липетысь ошиськись йӧ ӟузыри. Кыӵе телефон номеръя вазиськоно, адӟиськоды экранъёсысь. Нош пиналъёслэсь эрикрадъёссэс утись уполномоченной оскытэ: котькуд вазиськон эскеремын луоз. Балезино каргуртын ар пумозь выль ясли усьтэмын луыны кулэ. Дасяськон кутскемын ӧвӧл на, ужъёс юртлэн ӵектосэзъя мыно. Но ивор бугыртӥз ни каргуртын улӥсь семьяосты. Татын арес но ӝынысен куиньозь 200 котыр покчиос будо. Наталья Князева ужаны потӥз пиналызлы 10 толэзь тырмем бере. Кышномурт каргуртысь нылпи творчествоя юртэн кивалтэ. Солы уж интыяз вазьгес берытскыны луонлык сётӥз анаез. Ӵапак со нылыныз пуке. Но валамон, арлыдо адямилы пичи пиналэн секыт. Соин туж но туж интыяз луысал ясли. «Солнышко» нылпи садын покчиосты куто. Татын 2 аресысен 3 аресозь пиналъёслы чаклам кык группа усьтэмын. Вань лымшорозь гинэ ужась группазы но. Отчы 2 аресозь нылпиосты басьто. Но ваньмыз та тырмыт ӧвӧл. Каргуртын гинэ арес но ӝыныысен куиньозь 194 пиналзы. Аресъем нылпиос, конечно, тани трос юасьёс ветло, кратковременной группае инты юало, но ми соосты трос басьтыны ум быгатӥське, потому что милям интымы ӧвӧл. Югдур туэ ини воштӥськыны кулэ. «Солнышко» нылпи сад борды ик эшшо одӥг юрт ӝутозы. Ӵапак со каргуртысь тужгес покчи 80 улӥсьёслы чакламын луоз. Та вакытэ проект бордын ужъёс мыно. Мы пищеблок хотели сделать, да, чтобы он был разделён на цеха, как раз молочная цеха, рыбный цех чтобы был, скажем, цех для мяса и сырая продукция. Там был только буфет. Татьяна Шкляева, нылпи садэн кивалтӥсь, валэктэ: юртлэн ӵектосэзъя юанъёс ӧвӧл ни, но валантэм мукетыз. Кӧня аресысен покчиосты кутозы выль юртэ? 2 толэзьысен яке пиналлы арес тырмем бӧрсьы? Это прописано в законе об образовании, что пользоваться дошкольным образованием родители имеют право с 2-месячного возраста. Совето Союз вакытэ туж пичи пиналъёсты но нылпи садъёсы кутылӥзы, тодазы ваё визьнодасьёс. Но дыр ортчемын, соин ӵош вунэмын ужан амалъёс но. Мынам кылылэме вань, тани гуртын, действительно, 7 толэзьысен сётэмзы вань шуыса. Ну, трос сыӵе пиналъёс ӧй вал, тани мынам анаелэн верамезъя, школаын мон ужаляй ке, верамзыя, дышетӥсьёс сётъяллязы шуыса сыӵе нылпиосты. Кӧня аресысен кутозы нылпи садэ, та юанлы валэктон берлогес сётэмын луоз, веразы дышетонъя ёрос управлениын. Но тодмо мукетыз: юрт ӝутэмын луыны кулэ ар пумозь. Елена Егорова, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга карлэн тӧроез ужысьтыз кошкиз. Кивалтӥсь луыса Алексей Шишов туннэ берпуметӥ нуналзэ ужаз. Ужысьтыз ас мылкыдызъя кошкон сярысь куриськон со гожтӥз Можга кар думалэн кивалтӥсезлы. Муниципал кылдытэтлэн уставезъя карлэн тӧроез ужзэ дырызлэсь вазь дугдытэ заявление кар думае вуэм бере. Та сярысь ивортэмын Можга кар администрацилэн нимлыко сайтаз. Алексей Шишов тӧро луыса 2015-тӥ арысен ужаз. Тодады вайытом, кӧня ке нунал талэсь азьло ас мылкыд каремезъя ужысьтыз кошкиз Можга ёрослэн тӧроез Аркадий Вершинин. Выль тӧроез быръёнъя конкурс ялэмын. Отчы пыриськыны мылкыд карисьёслэсь ужкагазъёссэс 16-тӥысен 25-тӥ оштолэзёзь кутозы. Удмуртиын йӧллэсь сиён-юон поттонъя эшшо одӥг завод кылдыны быгатоз. Со пыртэмын элькунамы йӧл поттон удысэз азинтонъя концепцие. Вераз гурт возёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Ольга Абрамова. Нырысь чакламъёсъя, завод нуналаз 1000 тонна йӧллэсь сиён-юон поттоз. Мукетыз вамыш — Удмуртиын кыскем йӧлэз Приволжск федерал округысь улосъёсы поттон. Отысь куд-ог регионъёсын уг тырмы йӧл, нош асьме возёсъёс понна со кылдэм югдурез капчиятыны юрттоз. Воштӥськонъёслы осконъёсын ик гуртоос бадӟым уж борды но басьтӥсько. Пичи Пурга ёросысь «Молния» эштосын ас коньдонэнызы 320 скаллы выль ферма пукто. «Молния» эштосын выль ферма пуктон борды кылем сӥзьыл басьтӥськизы. Тол куспын борддоръёссэ ӝутӥзы. Вань ужъёсты йылпумъяны малпало туэ сӥзьыл. Вазен пукто вал фермаоссэ каменноесь. Ну, или блокъёслэсь, или кирпич. Али технология, ну, сыӵе технологиен уггес выро, потому что и дуногес со усе, и кемагес, ну, тросгес дыр кулэ. Более ресурсоэнергоёмкая получается стройка. А каркасное строительство в основном али 90% сомындагес дыр, али коровникъёс пуктӥсько озьы. Фермаез эштосысь коньдонэн лэсьто. Дунызъя со 40 миллион манетлэсь трос луэ. Но кивалтӥсьёс верамъя, со куинь аръёс куспын берыктӥськоз. Ферма быдэсак тупалоз туала куронъёслы. Компьютер котькуд скалэз чакласа возёз, ивортоз, кӧня сиён кулэ пудолы, кӧня йӧл со сётэ. Та чакламын 320 йыр полностью, доильный залэн кыскиськозы 20 йыр, 20-ез возьмалоз, шуэм сямен, группаын 40 йыр скал. Выль фермаын скалъёсты думылытэк возёзы. Уж быдэсак механизировать каремын луоз. Солы луыса ужасьёслы кулэяськон быроз. Али татын кык фермаосын 455 кысконо скалъёссы. Соосты утялто 10 дояркаос. Выль фермаын ужалоз кык адями гинэ. Туж кема возьман юр. Кызьы гинэ вуоз ини, возьмаса гинэ кылиськом на. Выль сямен ужаны уже кутском. Али эштосын скаллы быдэ 7000 килограмм йӧл араз кыско. Выль амалъёсты ужазы кутыса, тросгес луоз шуыса малпало. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым классын дышетскисьёс географияя огъя Россия эскерон уж гожтӥзы. Пиналъёс тямысэтӥ, 11-тӥ классын люкам тодон-валанъёссэс огъязы. Час но ӝыны куспын 17 задание быдэстоно вал. Вераны кулэ, огъя Россия эскерон уж аттестатэ уг мыны. Солэн йылпумъянъёсызъя дышетон методикаос кылдытӥсько. Эскеронъёс пӧртэм тодметъёсъя ньылетӥ, витетӥ, куатетӥ но 11-тӥ классъёсын мыно. Нош Варзи школаысь нылпиос удмурт авторъёсты немец кылэ берыкто. Дышетсконин кема аръёс ӵоже ини саклык висъяло пӧртэм выжы калыкъёслэн кылъёссылы. Полиязычие ӧр татын одӥгез валтӥсез луэ. Со улсын ик Николай Байтеряковлэн, Флор Васильевлэн кылбуръёссы немец кылын чузъяськыны кутскизы. Ich suchte dich unter den Blumen, du suchtest mich auch unter den Blumen. Маша Шорникова Флор Васильевез лыдӟе. Немец кылэ милям ыштэм яратонмы кылбурез со ачиз берыктӥз. Секыт вал, конечно, сое берыктыны удмуртысь, ну, ӟучысь ке луысал, переводчикъёс но вань ӟучысь но немец кылэ, но татын удмурт кыл, соин нырысь берыктӥм ӟуч кылэ но ай, нош азьланяз сыре берыктӥм ини немец кылэ. Вань кылъёс уг тупало, немец кылын сыӵе кылъёс но куддыр ӧвӧл, и соин ик ми нырысь ӟуч кылы но берыктыны турттӥм. Маша Шорниковаен ӵош берыктон ужен выриз Екатерина Медведева но. Таиз нылаш Николай Байтеряковлэсь «Варзи» кылбурзэ берыктӥз. Немец кылэ берыктон со «Варзи» шуон, «Варзи» со немец кыллы, может, со ӵек матысь уз луы озьы, но солэсь яратэмзэ, Байтеряковлэсь, со аслэсьтыз вордскем музъемзэ яратэмзэ. Сыӵе кылъёс шедьтыны кулэ немец кылын но ведь. Варзи школа уно аръёс ӵоже ини полиязычие ӧръя ужа. Со луыса ик татын тунсыко ӵектосъёс но улонэ пыӵало. Милям полиязычное пространствоя трос программаос гожтэмын. Каждой нылпи тодыны кулэ аслэсьтыз вордскем кылзэ, вань кылъёсыз со мед тодоз, со узырмытэ солэсь тодонъёссэ. И Байтеряковлэсь кылзэ мукет калыкъёс но мед тодозы. Маша Шорникова но Екатерина Медведева 11-тӥ классын дышетско. Ваньмон дырзы трос ӧвӧл, экзаменъёслы дасяськоно. Но одӥг кутскем бере, та ужез но азьланьтоно, огкылысь верало нылашъёс. Дыр ке луиз, мон малпасько ай переводить карылыны. Тунсыко уж со, йырез ужатоно, весь уд кылльы ук телефонъёсын, отын интернетъёсын. Та дырлы нылашъёсын берыктэм кылбуръёс школа борддоръёс сьӧры потэмын ӧвӧл. Оло нош мукет берыктэмъёссэс вотэсэ интыялозы. Солы луыса, немец кылын чузъяськись удмурт кылбуръёслы ужзылы дунъет басьтозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Грахын чузъяськизы Ашальчи Окилэн кылбуръёсыз. Солэн вордскем палъёсаз 120 арес тырмонэзлы сӥзем элькун ужрад ортчиз. Дышем сямъя ини Акилина Григорьевна Векшиналэсь вордскем нуналзэ 4-тӥ оштолэзе пусйиськом. Но юлиан дырпусысь григориан календаре выжем бере, Ашальчи Окилэсь вордскемзэ пусъёнэз 16-тӥ оштолэзе выжтон понна дурбасьтӥсьёс но вань. Но оштолэзьлэн 4-тӥ яке 16-тӥ нуналаз пусъёмы удмурт калык понна дуно адямилэсь вордӥськем нуналзэ, соос вошты асыныз Ашальчи Окиен гожтэм улон сюрессэ но оглом удмуртлыке кельтэм пытьызэ. Ашальчи Оки удмурт литератураын нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчи луыса пытьы кельтӥз, но кылбуран сюресэз кузь ӧй вал. Троссэ удмурт интеллигентъёсыз сямен ик сое СОФИН ужъя янгыше уськыто. Кылбурчилэн ӟеч нимыз 1956-тӥ арын берыктэмын. Туннэ кылбуръёсыз Россиысь трос калыкъёслэн кылъёсазы, озьы ик француз, венгер но финн кылъёсы берыктэмын. Ашальчи Оки озьы ик тодмо усто синэмъясь луэменыз. Врач луыса ортчиз Быдӟым ожез, бӧрысь трахома висёнэз йӧнатон бордын тыршиз. Удмуртиысь егитъёс «Лица России. 21 век» нимо книгае пырозы. Со бесерман крезьёсты быдэстӥсь Мария Корепанова но кылбурчи, крезьгурчи Богдан Анфиногенов. Бичет Россия Президент грант чотын потоз. Талэсь азьвыл потэм издание Удмуртиысь культурая но туризмъя министрлэн воштӥсез Пётр Данилов пыртэмын вал. Книгалэн авторъёсыз геройёсты быръыкузы саклык висъяло анай кылзэс, культуразэс утисьёслы но сое азинтӥсьёслы. Ваньзэ вылзэ «Лица России. 21 век» бичетлэн бамъёсаз 40 адями сюремын. Интернет пыр мынэсьтым интервью басьтӥзы со книгалы, юазы быдэсак творчествое сярысь, улонэ сярысь, нош собере апреле лыктоз туспуктӥсь и туспуктэмъёсты лэсьтоз монэ. Аръёс ортчо, вакыт воштӥське, нош Варклед-Бӧдья гуртын вашкала удмурт сямъёс азьвыл сямен ортчытӥсько. Ижкарысь Йӧскалык музейын ӝоген «Дыр вырӟон. Удмурт егитъёслэн быдэ вуон йылолъёссы» нимо адӟытон усьтӥськоз. Сое дасяз Эстониысь Тарту карысь Йӧскалык эстон музей. Эстониын адӟытон ортчиз ни. Экспозицие люкамын 20-тӥ даурлэн пумаз, 1993-тӥ арын, но асьме даурысь 2017-тӥ арын Варклед-Бӧдья гуртын экспедициосын люкам вашкала йылолъёсъя фото но видеоужъёс. Табере адӟытон Ижкаре, бӧрысь Варклед-Бӧдьяе вуоз. 1993-тӥ арын эстон йӧскалык музеез Варклед-Бӧдьяе вуылӥз этнограф Серафима Лебедева но. Тросгес сӥзем вӧсяськонъёсы вуылэммы вань, и нылъёслэн быдэ вуэмзылы сӥзем вӧсяськонъёсы ветлэммы вань. А 1993-тӥ арын отчы ветлӥзы Светлана но Арп Карм. Соос лэсьтӥзы тросгес туспуктэмъёс, а вот кылем арын отчы вуылӥз на Николай Анисимов, солэн материалъёсыз тоже возьматэм луозы луоды. Нош берпуметӥ ивортонмы шутэтскон нуналъёсын герӟаськемын. Май толэзьлэн нырысетӥ арняяз кык гинэ ужан нунал луоз. Но со понна мынӥсь толэзьлэн берпуметӥ арняяз тросгес ужалом. Таӵе воштӥськонъёс герӟаськемын 1-тӥ мае тулыслы но ужлы сӥзем праздникъёсын. Та сярысь ивортэ Рострудлэн пресс-службаез. Кӧснуналэ, 28-тӥ оштолэзе, ужан нунал луоз, со интые вордӥськонэ, 30-тӥ оштолэзе, шутэтскон нунал ялэмын. Озьы май праздникъёсы ньыль ял карон нуналъёс сётэмын: 29-тӥысен 2-тӥ куартолэзёзь. Ужъя министерстволэн ватсалоно на, 9-тӥ куартолэзе, Вормон нуналэ, одӥг гинэ шутэтскон нунал, со арня шорын тупа. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.